He is King Jesus. Él es el Rey Jesucristo. He is holy, holy, Él holy. es santo, santo y santo. He is holy, holy. Él es santo, santo y santo. He is Abba Father. Él es nuestro Padre. He is Jehovah. Él es Jehová. He is holy. Él es santo. His name is Y Jesus. su nombre es The Jesucristo. Bible says that one day La Biblia dice que algún día every knee will bow que toda rodilla se arrodillará and every tongue y toda lengua will confess. confesará. Regardless of how you No feel, importa de cómo te sientas, regardless of whatever adversity you're facing, o qué adversidad o problema estén pasando, you will confess tú confesarás that He is Lord, de que Él es el Señor and He is Lord y Él es Señor this morning. esta mañana. Amen. Amén. So before we get started, just a quick couple updates. So, antes de comenzar, un par de actualizaciones. We had our awesome prayer meeting this past Friday. Tuvimos una reunión en oración este viernes pasado. So we're doing this prayer meeting every Friday So, estamos haciendo esta reunión de oración cada viernes until Resurrection Sunday, which is Easter Sunday. hasta el día de resurrección, que es el día de Easter. So every Friday we're Pascua. here, Cada viernes aquí estaremos 30, 40 minutes, por 30, 40 minutos and we're uniting corporately. y nos estamos uniendo en corporación. And also bring your petitions. Y les aconsejo y les que traigan sus So peticiones. every Friday, bring your petition. We'll be praying for those petitions. Y cada viernes traigan sus peticiones y vamos a orar por esas peticiones. So during the week, you could write, another petition. Every day, write whatever petition. Así que todos los días en la semana escribe tu petición, lo que tú quieres orar. Bring them down on Friday. Tráetelos el viernes You contigo. see, there's something happens when you unite. Es que algo sucede cuando te reúnes. When you unite together. Te reúnes junto. My sister was at a game last night, Mi hermana está en un juego el día de ayer and apparently her team lost. y aparentemente su equipo perdió. Maybe they were not in the same team working together. Tal vez no estaban jugando en equipo, juntos. They were in the same team, but not in unity. I don't know. I'm just saying. I don't know. Estaban en el mismo equipo, pero tal vez no estaban trabajando en equipo, But ¿verdad? something happens when you work together, when you're united. Pero algo siempre sucede cuando trabajas juntos, cuando estás unidos. The Bible said it. La Biblia lo dijo. Not me. Yo no lo dije. It said where there's 2 or 3 gather. Porque dice donde hay 2 o 3 reunidos. It didn't say, well, depending on the situation. No dice dependiendo de cada situación. He didn't say depending on how you feel. No dice cómo te sientes, depende de cómo te He sientas. said if there's 2 or 3 in His name. Pero dice cuando hay 2 o 3 reunidos en su nombre. So we're doing that every Friday. Así que estamos haciendo todo eso cada And I viernes. challenge you, bring some big Y petitions. te reto que traigas las peticiones más grandes que se te Bring ocurran. them down, bring them down. Tráelas. And we're going to pray for them every Friday. Y vamos a orar por ellas cada viernes. The last Friday, El viernes pasado, which is April 7th of the prayer, o el último viernes, que es abril 7, which is before Easter Resurrection Sunday, que es antes de la resurrección, We're el gonna domingo de we're going resurrección, to put them together and we're going to burn them. pues vamos a reunir todas las peticiones y las quemaremos. So why are we going to do that? ¿Pero por qué vamos a hacer eso? You see, we're going to give it to God. That's when Jesus died on Calvary. ¿Por qué? Porque se la vamos a dar a Dios, porque ese es el día que Jesucristo murió en Calvario. Something happened. Come on now. Donde- Something happened. Cuando ese día algo sucedió, 3 days later, que al tercer día boom, life came. la vida vuelve y resucitó. Life came. In other words, La vida llegó y en otras palabras, we're going to burn those petitions. quemaremos esas peticiones Automatically, life is going to y come. automáticamente la vida llegará. Because that is who we serve. Porque es a quien le servimos. We serve a mighty Le God, servimos un Dios todopoderoso, King Jesus. el Rey Jesucristo. So that's that. And then last thing, I will continue the series that I started last Sunday. Y por último, continuaré en las series que comencé el domingo pasado. If you haven't seen it, look for it on YouTube. We'll Y si send it no, to you.
no lo has escuchado o mirado, búscalo en el canal de YouTube que tenemos, ahí lo encontrarás. As I was sharing it, I kind of changed the title last Sunday. Y como estaba compartiendo eso, como que le cambié el título el domingo pasado. I posted and the title is My New Whip. Y lo publicamos y el título de ese tema se llama Mi Ranfla Nueva. What's a whip? Well, if you're old and don't know what's a whip, I'm sorry, I'm young. That's how us youngsters we speak. Cruising my new whip. Si eres viejo y no sabes qué significa eso, en inglés de New Whip y no es Mi Ranfla Nueva, pues es que como yo soy joven, yo sí sé, ¿verdad? So I got a lot of comments. I got a bunch of texts like, hey man, that was pretty cool. Recibí muchos comentarios positivos, buenos de eso, de que eso fue un buen tema, una buena prédica. But I love new whips. Así que, pero a mí me encantan los carros nuevos. Especially, I posted the picture I used on that teaching. It was a Rolls Royce. Especialmente esa foto que usé para publicar esa enseñanza, que es un Rolls Royce. $1 million car. Who wouldn't love a $1 million car? ¿Quién no le gustaría un carro de $1 millón, verdad? But you got to hear in order to understand what all that means. Pero tienes que escuchar el mensaje para que entiendas qué significa todo eso. So I'll be speaking my new whip next Sunday again. Así que voy a continuar sobre mi Ranfla nueva, mi carro nuevo la siguiente semana. So come. Así que vengan. Get ready. And today I'm extremely excited and definitely honored actually. Alístense y el día de hoy estoy muy emocionado y de hecho estoy honrado. I'm really honored to have Luis, Minister Luis. Estoy muy honrado de tener al ministro Luis. He's going to be sharing his testimony. Que compartirá a un poco de mi testimonio. Because it's not, we see him, he's always all happy and smiling. Actually, you know what? I've never seen him mad. I've never seen him mad. Es que, de hecho, tú no conoces, pero siempre lo miras sonriendo, ¿verdad? Y va a compartir algo de su testimonio y pues que nunca lo miras como que enojado, ¿verdad? I've seen him in some situations that, he scratches his head and, he don't say nothing. Lo he visto en situaciones donde se rasca la cabeza y pues no dice nada, ¿verdad? But he doesn't get mad. Pero no se enoja. But I'm honored to have him here. Estoy honrado de tenerlo aquí. Because I know quite a bit where he comes from. Porque conozco pues, bastante de él, de dónde viene. And I asked him, I said, bro, you got to share where you come from, who you are. Y pues pregunté, le dije, hey, tienes que compartir de dónde vienes, quién eres, ¿verdad? He's going to share a little bit his old whip where he used to cruise. Voy a compartir algo de su Ranfla vieja que él manejaba antes, ¿verdad? I said, whip what? Dijo Ranfla, una. Versus the whips with the S. Contra las Ranflas, que es en plural, ¿verdad? That he cruises now, baby. Just que ahora él puede pasearse en ellas, ¿verdad? Just cruising, baby. Puede pasearse suavemente, tranquilamente, ¿verdad? So on a serious note. Pero ya hablando en serio, ¿verdad? Go ahead, brother. Voy a compartir algo de mí para He's going to share something about him, something personal. Donde la gloria y la honra, where the honor and glory siempre va a ser para Jesucristo. Is only and will always be to Jesus Christ. Lo que sucede que desde el domingo pasado, actually happened since last Sunday. No he dejado de adorar y alabar a Dios. He hasn't stopped to worship and honor God. Y me recordó de ese burro. And he remembered about the donkey. And again, you got to listen to the preaching from last week to understand the donkey, which is a whip. Y me hizo buscar, And it made him search. En la Biblia. In the Bible. Sobre lo que yo sentí ese día. Of how he felt that day. Y voy a leer algo bastante. And he's going to read. Donde dice en 2 de Corintios. 2 Corinthians. Del capítulo 5, versículo 7 al 9. Chapter 5 through 9. En el versículo 7 dice, en efecto vivimos por fe. For we walk by faith and not by sight. Come on. No por vista. Otra vez. By sight. Vivimos por fe. We walk by faith. No por vista. Not by sight. Y toda la honra y la gloria para Jesucristo. All honor and glory be to God. En el número 8 dice, así que nos mantenemos confiados. We are, verse 8, we are confidently. Y preferiríamos. Yes, well, please, rather to be. Sorry. Ausentarnos de este cuerpo. Rather to be absent from the body. Y vivir junto a él. And to be present with the Lord.
Por eso en el 9 dice, por eso nos empeñamos grandemente. Verse 9 says, verse 9, I don't have it in English, I'm sorry, go ahead. Dice, por eso nos empeñamos grandemente en agradarle. That's why we do our best to please God all the time, you know. Ya sea que vivamos en nuestro cuerpo o que hayamos dejado. Whether it be that we still live here or we gone to either see him, you know, when we die. You know, that's why every day, because we walk by faith. 2 Corinthians 5, 7 through 9. Dice, en Hebreos Hebrews 11, 11, 1 y 2. 1 and 2. Dice, les animo y aconsejo, bueno, yo les digo, les animo y les aconsejo que lean todo ese capítulo, el 11 y el 12. We encourage you to read the entire chapter Yeah. of Hebrews 11. En el versículo 1 dice, ahora bien, Verse 1 says, now faith is la fe es tener confianza the substance en lo que esperamos of things hoped for, y es tener certeza the evidence de lo que no vemos. of things not seen. Dice en el 2 dice, gracias a ella Verse 2, for by it recibieron un testimonio favorable the elders obtained a good testimony. nuestros ancestros. En otras palabras, en fe vivimos en Jesucristo y por eso podemos testificar. In other words, we live by faith, and that's how we're able to testify Because of His grace, because of Jesus Christ. Dice, para que perdón, por Jesucristo y no por Él, es que for podemos Jesus testificar. Christ. That's why we're able to testify. Y para que me entiendan, In order to understand him, les voy a platicar un poco de mí. we're gonna share a little story. Y no, necesito contarles un poco de mí He's gonna share a little bit about him, para que entiendan por qué le alabo y le adoro a Dios. so that you could really understand why he worships God, why he honors God, and why he thanks God. Si soy el último hijo He's the last son. de Maybe- puedes decir, He's the last son out of 5 de 5 hermanos y hermanas, ¿verdad? from 5 siblings. Ya, aunque mi padre tuvo otra familia, His father had another family donde tuve otros 2 hermanos. where he has 2 other stepbrothers. Ya. A la edad de 33 años, At the age of 33, mi padre murió. his father died. Yo tenía apenas 3 años. He was only 3 years old. Mi madre nunca había trabajado, His mother never worked in her life before, ¿no? Y tuvo que trabajar desde ese día. so she had to start work from that day on. ¿Por qué? Porque mi padre murió Why? Because his father, which was her husband, died y nos dejó desamparados, and left them unprotected. unprotected. Ya, no dejó un seguro de vida, There was no life insurance. no había dinero en el There banco, was no money in the bank. no había algo que dijera puedes seguir confiada. There was no type of support for her to continue living. Así que mi madre tomó a mí, a 2 de mis hermanos más pequeños, Speaking financially, so therefore his mother took him and 2 de mis otros hermanos pequeños 2 other younger siblings y nos mandó con mis abuelos, and sent him to his grandparents, donde mis abuelos y mis tíos where the grandparents, uncles, and aunts, ayudaron a criarme. they helped his mother raise Luis. Hicieron lo que pudieron, ¿verdad? They did whatever they could within their means. Ya, vivíamos humildemente, They live a humble life donde aprendí a valorar de todo, where he learned to value everything, lo que era tener zapatos nuevos to know what it meant to have new shoes. una vez al año si me iba bien. Okay, so he would only get new shoes once a year if finances were good that year. Un par de pantalones, ¿no? 1 pair of pants Al año a también. year. So 1 pair of pants a year, 1 pair of shoes a year if they had a good year, his grandparents. So, así crecí, te puedes imaginar cómo crecí. So that's how he grew up. Ya. So, al mi padre estar ausente, His father being absent, y no, obviamente estamos desprotegidos. there was no protection. There was no father figure. No había un ejemplo a seguir. There was no example to follow. Así que cualquier cosa me podía mover para aquí, para allá. So any little thing would move him.
You know, ya sea adicciones, whether it be addiction, drug addiction, ya sean tentaciones, whether it be temptation ya sean malas compañías, or bad company, malas decisiones. bad choices. No había alguien There was nobody que dijera, mijo, that would say, my son, eso no está bien. that is not right. That's not good. Hay que seguir el buen camino. You need to follow the good steps. Así como yo llego con mi hijo, Just like he does with his son. digo, hey, ¿cómo te fue hoy? He tells his son, hey, how was your day? ¿Cómo te fue en la escuela? How was your day at school? ¿Algo que quieras platicar? Anything you want to share? ¿Algo que necesitas un consejo? Do you need any type of counseling? ¿Necesitas tomar una decisión? Do you need to make a decision? Tú te puedes imaginar a dónde voy. You could imagine where I'm going, where I'm leading to. Eso no lo tenía. I didn't have that. Por eso era muy fácil para mí hacer lo que quisiera la carne. That's why it was so simple to make any type of decisions because there was no father figure in my life. So, encontré de todo. So I found it all. Yeah. Y por eso para mí es bien importante y bien emocionante, That's why it's very important and very emotional ¿no? Cada vez que le doy gracias a Jesucristo, every time I thank God porque sé de dónde vengo. because I know where I come from. You know, otra vez hicieron lo posible para criarme, para que yo creciera bien. Again, his grandparents did whatever they could, the best way to raise them. Y le agradezco mucho a mi madre por todo lo que hizo. And I thank God for my mother, that the things she was able to do, Ya, todos sus sacrificios que ella hizo all the sacrifices she did, para que yo creciera y tuviera lo que so necesitaba. that he could have things growing up. Por eso desde el domingo pasado no dejo de adorarle a Jesucristo. So that's why since last Sunday, I just can't stop worshiping God. Recuerdo mucho eso, I remember that a lot. que todo eso que empezó de niño lo llevé hasta la edad de adulto. That everything that I grew up with came with me as an adult. Ya, y pues se escaló, ya, se hizo más grande, los problemas eran más grandes. Problems just escalated. Everything escalated. Todo, tú puedes nombrarlo desde vicios, pecados, From sin to addiction, everything just escalated. todo creció. Y cuando escuché sobre el burro atado, So so everything grew. So as I heard about this donkey being tied up, que Jesucristo mandó a los discípulos por that ellos, Jesus sent the disciples for that donkey, me impactó mucho. it just made a big impact. Porque recuerdo cuando yo estaba atado. Because I remember when I was tied, Y yo sé que nadie quiere estar atado, and I know that nobody wants to be tied or in bondage. no importa lo que sea. It doesn't matter what it is. Puedes decir lo que quieras. You can say whatever it is you want, Tú no quieres estar atado, but you don't want to be under that que bondage estás forzado a estar ahí because you are forced to be there y no sabes cómo deshacerte de él. and you don't know how to get rid of it. Pero Jesús sí supo. But Jesus Christ knew how. Sí, mandó a sus discípulos He sent his disciples para enseñarme cómo hacerle. to teach him how to do it. Ya. Entonces, recuerdo una vez, I remember one occasion, salí de trabajar, I got off work, y no, pero antes de salir a trabajar, yo oré muy fuertemente a Jesucristo, and before I got off work, I just got into deep prayer with Christ porque yo sentía que mi vida no tenía salida. because I felt that I didn't have no hope, no life. Estaba lleno de pecado otra vez, I was full of sin. lleno de vicios. I was full of addictions. Si puedes pensar en algo malo, tal vez yo lo hice. If you could think of something bad, I did it. Entonces estaba perdido y la muerte me seguía a diario. I was lost, and yet death would follow me every single day. Hasta pensar en el suicidio. I even got thoughts of suicide. Pero una vez sentí como un recordatorio en mi corazón But one day I felt a reminder in my heart, deep inside my heart, y me hinqué. and I got on my knees. Era un lugar sucio, era un baño público. It was a dirty place. And it happened to be a public restroom. public restroom. Estaba sucio, pero no me importó. Estaba sucio donde estaba, pero no me importó. It was dirty around there, but he didn't care. No me hinqué y le empecé a hablar a Dios a mi manera. I got on my knees and I just spoke to God just
the way I just knew. However, I didn't know, just the way it came out. No sabía, porque recordé I didn't know, but I remember a través de películas que miraba en estas temporadas, through some movies I had watched, de Jesucristo y la Pascua y la That- Semana Santa. through Jesus, through Holy Week, different movies that, Yeah, about I had Jesus. seen about Jesus, Yeah. the crucifix, Que Él resucitaba a los muertos, that he would rise the dead, que le daba vista a los ciegos, that he would give the blind vision, que Él restauraba los pies a los inválidos, that he would restore the handicap, los levantaba. he would raise them, No una vez, ni dos, ni tres, not just once or twice, pero muchas veces lo hizo. but he did it a lot of Yo times. recordé. And I remembered. Así que automáticamente me dije, Dios, tú puedes. So automatically I said, God, you could do it. Puedes resucitar a este. You could rise me. Darme una oportunidad más. You could give me one more opportunity Te quiero enseñar. that I want to show you. Puedes buscar en mi corazón. You could look in my heart Y vas a encontrar and ahí. you will find Si tú lo abres, si that, buscas, that if you open it, vas a encontrar hecho en Jesucristo. you will find in my heart made in Jesus Y Christ. porque tú me creaste. Because you created me. Eres mi creador. You are my creator, Mi Yahweh. my Yahweh. ¿Cómo sé eso? How do I know that? Yo no te conocía, ¿verdad? I didn't know him. Pero sé que aborrezco el mal. Sé que no estoy bien, no me gusta el mal. I know I just don't like sin. Y no me gusta hacer el bien. I love to do the right. Pero de tanto pecado que hice, But because of so much sin that I did, abrí muchas puertas I opened a lot of doors para que Satanás entrara. for Satan to go in. Y tomó su tiempo. And Satan took his time. Y robó todo lo que quiso. And he stole everything he could. Otra vez hasta dejarme sin vida. Again, until he tried to take the life away. Yo iba a perder mi familia. About to lose my family. Yo no tenía más hijos, solo un hijo. At the time, I only had one child. Y era un bebé And he todavía. was just a baby. So sé que Dios me escuchó. And I know that God heard me. Otra vez volví. Después de ahí pasó tiempo. Again, after that, some time went on. Y recibí una llamada. And I received a phone call. Y me dijo, hermano. Dijo, hey, bro. They told me, hey, bro, Dijo, necesito un favor. I need a favor. Dijo, lo que pasa es que ya no estoy viviendo donde vivía. What happens is I don't live where I used to live. Vivo aquí temporalmente. I live somewhere else temporary. Pero me conoces, me dijo. But you know me. Me gusta hacer lo mejor de lo que tengo. I like to make the best out of things Y vivir cómodo. and live comfortable. ¿Verdad? No tiene nada de malo. There's nothing wrong with it. Dije, sí, yo te ayudo. ¿Qué necesitas? He said, and I said, yeah, I could help you. What do you need? Ayúdame a pintarla. Help me paint. Y llegué, And I showed up estaba pintando. and I was painting. Y de repente mi hermano empieza a hablarme. And suddenly my brother starts to speak. Y empezó a hablar con su testimonio. He started to speak about his testimony. Y al mismo tiempo escuché la voz clarita de Jesucristo. And as he was speaking, I clearly heard the voice of Christ. Dijo, pediste una oportunidad. Pediste una oportunidad. You asked, you came for an opportunity. Te mandó a alguien. And he sent somebody. Escucha. Listen. En ese momento escuché solamente su voz. That moment, I just heard the voice. Dice, sí, eres tú. And I said, Lord, that's you. Ya, lo recibí en mi corazón de ese día en adelante. I received him in my heart from that day forward. Ya, lo sé porque estoy aquí. I know because I'm here right now. Me desató. He undid the knot. Me desató ese día. I was set free that day. Y comenzó a enseñar cómo escucharlo. And I started to learn how to hear him. Pero tuve que ser obediente But I had también to be obedient al escuchar sus comandos. as I would hear his commandments. No me gustaba porque no estaba acostumbrado a eso, I ¿verdad? didn't like the commandments because I wasn't used to that. Yo quería ser cómodo, hacer lo que yo quería. I wanted to do it when I wanted to, be comfortable. Pero ya no era yo. But it wasn't me no more. Era él quien vivía en mí. It was him that lived in me. Era su vida. It was his life. Y recordé que le hice esa promesa. And I remembered I made that promise. Te serviré y déjame enseñarte. That promise I said, I will serve you.
No importa lo que sea. regardless of what it is. Por eso siempre vas a mirar una sonrisa en mí. That's why you will always see a smile in me, Porque me voy a acordar de ese día. because I remember that day, Que no hay nada más bueno that there is no other thing better que Él. than him. En el mundo fui juzgado In the world, everybody judged me, y ya era muerto. Ya estaba muerto. and I was dead already. No había salvación There was no más que salvation Él. but him. Así que cualquier cosa que pase en mi vida, Regardless of things that happen in my life, le voy a alabar a Él con una sonrisa I will worship the Lord with a smile, porque sí vale la pena. because it's worth it. Lo poquito que pueda hacer para Él The little bit I could do for him, no significa nada lo que Él hizo por mí. it'll mean nothing of what he has done for me. Tienes que entender cómo era You must understand how I was before, para que sepas que es la verdad. so that you know the truth. Tengo 2 hijos más. I have two more children Pueden testificar that con they su vida could testify de que Dios me ha bendecido that God has truly blessed me por muchas generaciones, through different generations. que no ha terminado conmigo, He hasn't finished with me, y que lo que mi padre un día sembró, and that whatever one day my father had sowed, que a él le sembraron en su vida, that somebody sowed in his life, que quiso hacerse una cadena that it tried to become a chain, de maldición, a generation, a curse, que se quiso pasar that it tried to go hacia mí to his y generation, a mi hijo, and my child. se rompió. It has broken. That's right. Jesus, come on. Glory. Yes, yes. No más. Yes, that generation curse has broke. Mi hijo no puede decir nada, And his son could not say nada malo, nothing bad, ningún vicio, no addiction, un pecado no sin que me tenga atado. that has his father in bondage. Así que él no lo puede He seguir. could not follow that Y or su say, hijo tampoco. or his son, Dice el hijo de su hijo or his tampoco. son's son. Por muchas generaciones. From generations to generations. That's right. Amen. Glory. Sí. Empieza por fe. It starts by faith. ¿Tú crees que yo miré a Jesucristo parado a un lado de mí? You think I saw Jesus Christ standing right next to me? No, pero escuché su voz y recordé. I didn't, but I heard his voice, Y recordé, tú me perteneces a mí. and I remember he said, "Hey, you belong to me. Sígueme. Follow me. Sigue mis comandos. Follow my commandments. Obedece. Be obedient. Déjame enseñarte Let me show el you buen camino. the good way." Y por eso es estrecho, es difícil. And the good way is narrow. Pero- It's hard, Es lo mejor que vas a encontrar en la vida. but it's the best thing you could find in life. Es lo que vale la pena. It's worth it. Todo lo fácil está a la puerta. All the easy and the fun stuff, the door is open. I was only 25 years of age at the time, and my life had ended already. Así de fácil encontré todo. That easy, I was able to see all that sin. Pero también así de fácil puedes encontrar la vida en Jesús. But just as easy, you could find life in Jesus. You just call upon Him. Y hay muchas cosas en la Biblia que te pueden respaldar And there's a lot of things in the Bible, a lot of word that could back you up, para que te pongas a pensar y reflexionar. so that you could think and reflect. Si acaso puede pasar For you to say, "Oh, can that really happen to me?" todo lo que ya hice a poco, Él puede pagar por él. Even though everything I've done in the past, Todo ese pecado, su sangre lo puede. all that sin, His blood will still claim me and forgive me? La respuesta siempre va a ser sí, mil veces. And the answer is yes, and will always be yes. No hay nada imposible para él. There is nothing impossible for Him. Solo clama a él. Only call on His name. Romanos 10, And Romans chapter 8, 10, Romans chapter 10, versículo 8 verse 8 al 13. through 13. ¿Qué afirma entonces? But what does it say? La palabra está cerca de The word is near you, la tienes en la boca, in your mouth, en el corazón. in your heart. Esta es la palabra de fe That is the word of faith que predicamos.
which we preach, que si confiesas con that if you confess with your mouth that the Lord Jesus crees en el corazón and believe in your heart que Dios lo levantó entre los muertos, that God has raised him from the dead, serás salvo. you will be saved. Porque con el corazón Amen. For with the heart se cree para justificado, one believes unto righteousness, pero con la boca and with the mouth se confiesa para ser salvo. confession is made unto salvation. Así que la escritura, dice la escritura, For the scripture says, todo el que confía en él whoever believes on him no será defraudado. will not be put to shame. No hay diferencia entre judíos For there is no distinction between Jews and Greek, y los que no son judíos. and for the I'm sorry, what? Y los que no son judíos. Pues el mismo Señor es Señor de todos. For the same Lord over all is rich to all who call upon him. Dice abundantemente a cuantos lo invocan. ¿Por qué? Que todo el que invoque el nombre del Señor será salvo. For whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Y yo dije, I remember and I said, I could be saved if I only call upon his name. no importa cuál haya sido el pecado que hayas cometido, Again, it doesn't matter what sin you have done tu error, or what mistakes you've tu done adicción, or your addictions batalla, or your battle, gigante, your giant, montaña, your mountain. como quieras llamarlo. Call it whatever it is you want to call it. Pero serás salvo si clamas a But you will be saved if you call upon the Lord. Ustedes pueden recordar claramente la historia del apóstol Pablo. You could recall the story of Apostle Paul, Cómo comenzó, ¿verdad? how he started Cuando era Saulo de Tarso. when he was Saul of Tarsa, ¿Qué es lo que él iba haciendo? what he was doing. Él pensó que estaba haciendo lo justo, He thought he was doing the just, the right. yendo a los cristianos. He was killing the Christians. Y Jesucristo lo tumbó de su caballo. And Jesus Christ shook him Hacía igual off the horse. como uno pensaba que hacía cosas bien diferentes. Same as us, we used to do things that we thought they were good, but yet they were sin. Era puro pecado. It was just sin. Pues lo tumbó And God knocked him down out of the horse, y quedó ciego. and he was blind, speaking about the Apostle Paul. Y dice aquí, y les leeré un poco de lo que And just a little bit of what Paul did. Jesucristo lo mandó a Saulo con alguien para que orara por él. But God, just a quick little recap on Paul, God sent him somewhat to a different town so he could meet somebody to receive a prayer. Así que igual a mí me mandó, ¿verdad? And that's exactly what he done. He sent me with somebody for a prayer. El Señor le dijo, insistió el Señor y le dijo, porque ese hombre es mi instrumento escogido The Lord insisted and said, "Hey, because that man is an instrument para dar a conocer mi nombre tanto a las naciones y a sus reyes como al pueblo de Israel. What's first are you reading? Es en Hechos 9:15. 9:15. But the Lord said to him, Go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, kings, and the children of Israel. Dice, yo le mostraré cuánto tendrá que padecer por mi nombre. For I will show him how many things he must suffer for my name's sake. Así que Ananías se fue So Ananias left, y cuando llegó a la casa, and when he got to the house, le puso las manos a Saulo. he laid his hands on him, Hermano Saulo, and he said, Brother Saul, el Señor Jesús the Lord Jesus, apareció en el camino who appeared to you on the road, enviado as you came, has sent me to you, para que recobres la vista and that you may receive your sight y seas lleno al Espíritu. and be filled with the Holy Spirit. O sea, al instante cayó de los ojos de Saulo Immediately there fell from his eyes something like scales, como escamas y recobró la vista. and he received his sight at once. Se levantó y fue bautizado. And he arose and was baptized. Luego comió, Then he ate. recobró las fuerzas
Then he got his strength. Saulo pasó varios días con los discípulos. Then Saul spent some days with the disciples at Damascus. Estaban en Damasco. Enseguida se dedicó a predicar en las sinagogas, Immediately he preached the Christ in the synagogue, afirmando que Jesús es el Hijo de that he is the Son of God. todos los que le oían y quedaban asombrados Then all who heard were amazed y preguntaban, and said, ¿no es este en que en Jerusalén perseguía a muerte a los que invocaban ese nombre? Is this not he who destroyed those who call on this name in Jerusalem, ¿No ha venido aquí para llevarse los presos y entregarlos a los jefes de los sacerdotes? and has come here for the purpose so that he might bring them bound to the chief priest? Lo que pasa es que sabían de su pasado, lo que había hecho, ¿verdad? Estoy hablando de Saúl. So speaking on Saul, they were bringing up his past. Sabía lo que había hecho y se asombraban que Jesucristo lo había. And they knew everything he had done, but yet how Christ had transformed his life. Dice que inmediatamente fue bautizado y inmediatamente empezó a predicar. And it says that immediately he was baptized and started spreading the word, preaching. Él sabía, Pablo, ahora el apóstol Pablo sabía lo que él había hecho Paul knew the things he had done, y sabía que su testimonio and he knew his testimony, his life era suficiente was enough de ejemplo para predicar to be an example, y darles a mostrar al mundo to preach, and to show the world las grandezas y milagros the greatness and miracles que Jesucristo hace that Jesus does, y que para él nada es imposible. and that for him nothing is impossible. Aún para él, Even though for him, pocas palabras, era bien malo, la verdad. and in other words, this dude was a bad dude. He was just a bad dude. Yo cuando leo eso, So now when I read this, me da más ánimo I get encouraged, y confío más en Dios, and I trust more in God, de que en verdad sí me cambió. that truly he changed me. Porque no puedes decir Because you can say que vives en Jesucristo, that you live in que Jesus eres perfecto, and you are que perfect, nunca piensas nada malo, that you never think nothing que bad, no dudas de ti mismo, that you don't have doubt in you, que el enemigo that the enemy que no usa nada en tu contra that won't use nothing against de you tu pasado from your past arrastrarte para atrás, to bring you back, para desanimarte to discourage you, al punto donde ya no te reúnes, to a point where you don't gather no more, no oras, you don't pray, no hablas ni de Jesucristo. you don't speak about God. Dices, no, pues, gloria a Dios, You say, well, amen, glory be to God. pero ya ni puedes nombrar el nombre de Jesucristo. But you can't even say his name. Repito muchas veces, Jesucristo I repeated Jesus Christ fue su sacrificio because it was his sacrifice on Calvary que le dio el camino y la vida that gave the way and life a cada uno de nosotros. to all of us. Sin él Without him, no tenemos lugar, we wouldn't have a place. tenemos perdón, We don't have forgiveness. tenemos gracia, We don't have grace. no hay una buena nueva vida. There's no life. Por eso esas son las buenas nuevas That's why that is the good news que debemos compartirle a todo el mundo. that we must share to the world. Y empieza con tu testimonio. And it starts with our testimony. Todos caben en el reino de Dios, We all fit in the kingdom. pero si clamas el nombre de Jesucristo, But if you call upon the name of Jesus Christ first and you receive him in your heart, luego testifica. then you will testify. Eso es lo que hace él. That's what God does. No hay muchas pruebas en fe que dices, pues, que quiero compartir, ¿verdad? Una de ellas, pues, que voy a usar de parte de mi testimonio más grande que tengo. So there's a lot of things that I have, but there's one specifically that I like to share real quickly. Tengo testimonios para arriba. I have so many testimonies I could just toss everywhere. Así decimos en México, en mi pueblo, ¿verdad? That's how we say it in Mexico. Dar para arriba, Just to throw it up in the air. que Dios ha sido muy bueno conmigo y mi Because familia. God has been so good to me and my family. Gloria a Dios, gloria a Jesucristo. Glory be to God. Una de ellas recuerdo muy bien y la uso. Una de ellas recuerdo muy bien. One testimony that I always remember, Y casi la uso en todo, ¿verdad? and I kind of use it for everything. No por lo que me dijo,
Not everything that he blessed me with. No se trata de eso. It's not just about that. Not the material stuff. Not just the material things. Las cosas materiales. Se trata de cómo él lo hizo. It's about how he did it. Una de esas, pues, estoy manejando ahorita. One of those things I'm cruising right now. It's my whip. Cruising my whip. Mi raflita, mi burrito. Well, it's not a little whip. It's a high whip. Okay, sorry. No, estábamos una vez, siempre platicamos. Well, we always share. We always talk. Nos reunimos, estábamos tomando café. We get together and we were having coffee. And one of so many times that we gather, Y me compartió mi hermano y me dijo, my brother shared, estoy pensando y quiero hey, I'm thinking about it and I want to. una troca, esta y el otro. I want this specific truck. Que siempre he querido. I've always wanted. Intenté tenerla una vez. I tried to get it one time, Como que la hice parecido a ella, but I kind of did it similar, pero no era la original. but it wasn't original. Pero esta sí es la que quiero. But this is the one I want. Gloria a Dios. ¿Estamos de acuerdo? Amen. So we came in agreement. Sí sucedió, el fe lo hizo. In faith, it happened. And it did happen in real time. Ya la tenía He got it, y se le metió en la idea algo que le gustó. and he got an idea that's something that he liked. Dijo, mira, quiero hacer mi troca, modificarla. Look I want to modify my truck De esta manera, in this specific way. y me la mostró. Y dije, Gloria. And he showed me and I said, wow, glory be to God. Esa troca es como de sueño. Yeah, that's a dream truck. Y el lugar donde la quiero hacer, And the place I want to get it done, hicieron una. they did one. Es esta. It's this one. Y la quiero igual. And I want my truck identical. El lugar está en allá por donde andas trabajando. This place where it's at, it's exactly where you're actually working at. Unas 2 horas más o menos. Around 2 hours away from where you're working. Oh, yo voy. And I said, well, I'll go, bro. Porque quería que pidiera información Because he wanted me to gather information para empezarla a modificar. to start the process. Y dijo, fíjate si tienen la troca de ellos. And check if they have that specific truck, one of a kind. Y sucede que llegué, And it happened to be that I showed up, y pero no tenían la troca. but they didn't have the truck there. Tenían en la revista. They had it on a catalog, Y dijo, viene camino del show donde la presentamos. and they told me it's on its way from a show where we had it at. Y bueno, está bien, queremos hacer esto. So I told him, well, I want to do this. Y acortarme poquito y no regresé y se comunicaron. To make the story short, I came back and, we got connected. They talked back and forth. Y empezaron a hacer su troca. They started doing the truck. Y él va a verla. And he goes and looks at it. Le dice el dueño del lugar. And the owner tells this other guy, Y le dices, estoy vendiendo la mía. he tells him, hey, I'm selling mine. O no, aquí es comprar. And he told him, you don't want to buy it? No, ya estás haciendo la mía. And he's like, well, no, you're already, doing mine already. Entonces me habla y me dice, bro, So this guy calls me and says, bro, está vendiendo la troca. he's selling the truck. Esa es tuya. And I told him, hey, that's yours, man. Gloria a Dios, ¿verdad? And I said, well, glory be to God. Un día, One day, que yo no tengo ese 'cause dinero. I don't have that kind of money. Todavía. Not yet. No, y así quedó. And it stayed like that. Pues le iba a vender a un estado totalmente lejos de aquí. So he was going to sell it to a different state, a far state from here. Y resulta And it happens to be que se canceló el trato. that deal didn't got canceled for whatever reason. Me volvió a decir, And he tells me again, hey, that truck's available. está disponible, está en venta otra vez. The truck is available again. Órale. What are you waiting for? Día, bro. So, yo no miraba So I didn't see it. I wouldn't see que era posible para mí. that it was possible for me. Es una troca bonita, It's a beautiful truck. cara, Expensive, especial, special. modificada. It's modified. Lo miraba lejos de mí. And I saw it was too far for me. Pero siempre decían gloria a Dios algún día.
But I would always say, glory be to God, one day. Pues resulta que la vendió So it happens to be he sold the truck. y alguien de aquí la compró. Somebody from here, from where we live, bought it. Y me dijo, ¿ya la compró alguien de aquí? And they told me, man, somebody bought it from here. And I said, well, glory be to God. That's good. One day. Esa persona no duró mucho. That person didn't have it for too long. Y la puso en la venta. And he put it for sale. Voy a decir, They- ¿de veras no ves? This guy told me, really, bro, you don't see? Esa troca es tuya. That truck is yours. Sí, pero pues, ¿cómo? And I said, well, yeah, but how? Sí, no tenía la manera. I didn't have the means for it. No es que tengo una cuenta ilimitada donde le voy a hacer. I don't have an account with with a lot of amount of money. Pero bueno, pues trabaja en él. Trabajé en él en tratar de So I tried to purchase it. hacer todo lo que yo pude. I tried everything within me to try to make it happen. Todos los bancos. Every single bank I stopped buying visits. Y me decían, ya ni entres. They would practically tell me, man, don't come in no more. Y pues me dijo, ¿qué pasó? Y yo, ya, And they asked me, and so he asked me, so what happened? ya tienes todo para comprarlo. Are you ready to buy it? I said, no. ¿Ya hablaste? Did you talk already? Ya hice todo lo que pude. Well, I already did everything I tried and I just wasn't able to. De veras. And then he told me, so you really did everything? ¿Ya le hablaste al dueño? Did you call the owner? I said, no. Háblale. Well, call him. Habla con él. Talk to him. Dile lo que le ofreces y cuánto. Tell him what you offer him and how much. Y yo le dije, pues, ¿cómo? Well, I said, well, ¿Cómo how? le voy a ofrecer algo que no tengo? How? What am I going to offer? I don't got nothing to offer him. Oh, man. Y yo, bueno, pues. Pero la fe no es basada Well, I said, well, faith is not based on what I see. sino lo que no ves. Faith is what you don't see, Crees en corazón. but believe with your heart. Hablé, entre fe, hablé. Then with faith, I called the guy. Me contestó. And he answered me. ¿Qué pasó? And he said, well, what's up? Y mira, tengo esto, este trato. ¿Qué te parece? I said, hey, well, I have this deal. What do you think? Déjala pienso. He said, let me think about it. Pero la camioneta ya está en una subasta. But the truck is at an auction already. De hecho, había compradores ya. In fact, there's buyers there already. Dinero disponible. With money, with cash money. Moolah, moolah, Armaca. billuyo. Dije, pues, gloria a Dios. Well, I say, glory be to God. Está en ti nada más. It's in you, Lord. Pero me recordó mi hermano y me dijo, oye, So my brother reminded me, en tu garaje, ¿hiciste campo? in your garage, did you make room for it? ¿Te aseguraste de que cupiera? Are you sure did you check if it's gonna fit? ¿O va a caber adentro? Is the height, is it gonna clear the height? ¿Ya limpiaste el junkie que tienes? Did you clean the junk from in there? ¿Qué desastre tienes ahí? You have a disaster in there. ¿Cómo va a caber tu troca? How is your truck gonna fit? ¿Cómo Dios te va a dar algo si no tienes lugar? How is God gonna give you something if you don't have room for it? Estaba sentado en mi oficina, me acuerdo todo eso. I was sitting down in my office and I remember everything. En instante, Instantly I jumped up and I remembered, cuenta que Dios te habla así, ¿verdad? and I knew that God was speaking to me. Get up, Limpia, go clean, haz campo. go make room. Te dejé mi otra camioneta y le estacioné mi camioneta. I parked my other vehicle Empecé a subir cosas. and I started to load up junk. Ya le había dado al dueño, I already had spoken to the owner. estaba listando, I was getting ready pero in faith. no sabía con qué dinero. I didn't know with what money. Y fui de aquí a mi almacén donde tengo cosas. And I went to my warehouse, my shop where I have a lot of my stuff at. Y regresé por el segundo viaje. And I came for a second trip full of junk. Así de cosas tenía. Full of junk that I had inside my garage. Pues sucede que cuando terminé de subir lo último, So it happened that after I had cleared out my entire garage, I was taking the last load. me habla alguien.
I get a call, Y era el dueño. and it was the owner. Dijo, hey, ¿qué pasó? He said, "Hey, what's up?" Y puedes venir por la troca cuando quieras. He said, "You could come pick up the truck whenever you want. Es tuya. It's yours." I said, "Glory be to God." Y la fe está ahí. You see, the faith is there. Dios está ahí. God is there. Tú necesitas levantarte, But you must rise. caminar, You must walk. ponerla en acción. You must put it in No action. puedes más decir y hablar, tengo fe y creo en el You can't just say, "Oh, I believe, I have faith." Pon en acción. Put it in action. Vive en ella. Believe in it. Preséntalo. Represent Him. Y lo que dijiste que ibas a hacer. Do what you said you were going to do when you believed. Donde quiera que vayas, van a conocer el nombre de Jesucristo. Wherever you go, people will know that it's the name of Jesus Christ. Yo sé que son cosas materiales. I know those are just material things, No importa. and that doesn't matter, No, pero sirven de gran testimonio. but it serves as big testimonies. Por el valor, Not for the value, pero por lo que Él hace a través de él. but the way and the things He uses through those things. Por eso busca el reino y su justicia primero. That's right. Look for the kingdom, the things in the kingdom first, Todo lo demás será. and everything else will be added. Haz lugar en tu corazón, Make room in your heart, como yo lo hice en el garage, just like we did it in the garage, para que Jesucristo entre, so that Jesus Christ could enter, viva en ti, and He lives in you, obra en ti. and He does miracles in you. But how? Vida diaria, In your daily life, tu agenda, in your schedule, tu trabajo, at your workplace, vida personal, in your personal life, your family, tus pasatiempos, hobbies, and your hobbies, no, en las cosas que te gustan and hacer, the things you like to do. tienes tanto en tu corazón, tanto You have so much in your heart, so much in your mind. Jesucristo nunca. Jesus Christ, the Lord, don't fit. Por eso escuchamos de bendiciones. That's why we hear about miracles, signs, and wonders, but we don't experience them. Necesitas hacer lugar el día de hoy. You must make room today for Him. Reto el día de hoy terminaré con esto. I challenge you today, and I end with this, Espero que haya impactado una palabra de lo que dije el día de hoy. that I pray that just one word will make an impact in you, Jesucristo hizo a través that Jesus Christ did in me, y pueda hacer algo en tu vida para bien. and that He could do good in your life, Te recuerde que tú también puedes. and that He could remind you that you could do it too, Que no es imposible. that it is not impossible. Vino por los perfectos, He didn't come for the perfect no people. por los que lo necesitaban, He came for those who need Him, perfectos. the unperfect people, Tú, yo y todos. like you and I and everybody else. Búscanos hoy. Look for Him first. Toda la gloria y la honra se la llevará. All the honor and all the glory be to God.